Ngasisu mahaussagumna mayamgidamakkta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna nupi onana luhongba. Wari asibu thabirakpana siya haubizam. Ngallinge matamni khul ama leirame. Khul asida laiba miyoy ayamba suba nomba yamna kalli. Khul asida mache anigi manungda nupa mathanta yawba tolen kauba nupa ama leirame. Tolen gi mache anigi mingna laikham amasung leimaton kawi. Mapa mama ani na machanupa tolen bu machi ani dagi ka hena luna chana kethok magthok na yoi. Machi ani di laisa pungkak phare aduga tolen di khara pikli. Tolen ning ki bahongande mana bu pam khrabadi phangdaba yade haina ningai tawi. Mapa mama ani na masagi aning ba pumba thongale tolen gi mapa gi mamengna khamba kawi. Aduga mama gi mengna maimu kawi. Tolen gi imung si yamna ka hena nungai ba imung dinate adubu chaba thakpadi watlamde. Khul gi mi oi singna khamba amade maimu gi sunomba kanba asida wari narami. Nongma khambado labukta kumlami. Maaga lafam thangnaba mataw siyamna wa hairaklami. Itaw khamba nakhoi gi lafam sidi onthokna mafam chaida. Kumsidi phausi yamna thokadaba mali. Aigidi tinna chikpagira kari tawbagino khangdi. Phausi ipan pandi. Migidagi pusiluriba sel mayamsi phau loklaga pige haina lawbani. Kamdaw dawribano khangdre. Hera itaw adu wakhalwana sulayganuda. Laina tamba ama laksani. Itawna da suba nomba lepkanu. Wazaman swaidana phangani nongmadi. Itawna di hairiba. Aina asuk kuina suriba mayamsi kanafam khangdene. Itaw hoidi laibuk phaba haigadra. Subada kanaba phangido. Aigidi kanafam khangdaba sidanine matha saribase. Ichanaga yambane. Nongmagi changiba mayamsi hotnabada kok ngawba haidi oirabane. Mama so macha mayamsigi hotnabada nongmata pothaba phangdrabane. Itaw ka hena su khanjilanuda. Itawna da suba lepkanu. Nongmadi soidana nungaiba haibada oirakani. Hoi hoi ado itaw bu chaka charaklabo. Aidi ngarang su ching leitadana chaksu chadre. Isa sing su chara henbada dum yawrabane. Mataw gi wahi sida khambado yamna nungairamde. Itaw horendi aigida changkhisi. Aduga cheng cha khara pukho. Isa singdo mabuk yamna lamlamgani. Ngarang na aigida laki haide. Aibu mitaw oina khaliro itaw gidobo. Itaw adugi nate. Itaw gida lakpa haido ikai bagini. Itawna da aigi mateng tawduna lakpani. Aidi itaw gini haibada. Noong mata karisu mateng tawba ngamde. Nachal nupina su satpado. Ikai haidana atum tawbadu da laktrabani. Aingonda bu karigi ikai bano. Noi aikhoise piklingai dagi atum loina tinaraklabani. Aisu piklingai itaw gi pabana yamna luna tawbiraklibani. Itaw bu aina noong mata mitopni haina khankiba leite itaw. Itaw na ngasi hairakliba wafamse ay khara nungaite tabado. Matung asumna haigani ko itaw. Itaw gi aray leita pumba nataw da haibiyo. Ay nangamba oirabadi mateng tawke. Asigumba khambagi pukjal chawba sidani mataw siyamna su yamna nungsiribasi. Khulgi miyoy khuding na su khambabu yamna nungsina sonay. Karigumba ama leitaba yawbada maagida leiba oirabadi adumak pithoi. Asumna lawfamdo ngahak senaraga mataw anidu mayumda punna kaminarakle. Chana wari susane. Itaw, tolendubu ngawbu khara pharabo. Magi hanagi matingdo haujisu adum tawribra. Khamba su noklaga. Kadahidagi hanbanu da itaw. Haujikni hene henjili. Magi apamba ama hek phanghaudabada. Imung ka mathak makha onbajane. Tawbagidi aikhoina nupa mathanta yawena. Khara kethokna yolakpagini. Machi anina sumabo khara su kehale. Haujikti asum tawri. Hayengwai nupiga thirabakan maraina phajikhinida. Siyam su noklaga. Kadhaidagi no itaw. Angangti ningthada khangi haibadu itawbu kawbirabro. Haujik semdokpa ngamdrabadi kona semdokpa haibadu phana wana thokani de itaw. Makhoidasu hauji aikhoina thengnariba mayamsi kamdawno haibado khara khanghandawni. Angangni haiduna asung kanthok tuna thamlabadi hayengwai karisu khangauda
ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯧꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯆꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯆꯩꯗꯨ ꯁꯠꯂꯒ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯪꯕ ꯏꯀꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯖꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯐꯤꯗꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯈꯝ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯂꯩꯈꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯎꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯐꯤꯗꯥ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯁꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯎꯕꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯎꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯂꯩꯈꯝꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯣ ꯂꯩꯈꯝꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯁꯌꯥꯝꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯕꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯂꯩꯈꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯅꯆꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯨꯕꯤꯔꯛꯎ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯏꯍꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯄꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯩꯈꯝꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯐꯣꯏ ꯂꯐꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯅꯕ ꯁꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯩꯈꯝ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯀꯣ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯁꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯂꯣꯠꯄꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯁꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯂꯩꯈꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯧꯄꯥꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯎꯅꯔꯒꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯄꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡꯅꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯦ
Ngasisu amu helangadawre tawribase. Lairaba imungda poklubανina ichasingse noongmata mabuk thana chaba phangjatre tawribase. Hai, nangi wadu kona hairo. Aina purakliba cheng kharasina thongnaba amukta honasi laune. Ngasai makai hanna yengludabana urudabani. Mapurai khuta pairakliba khaujaudu haujiktada uri. Khaudubo kari karino. Lofamda itawu hek thingna uri. Aduda wari sanabada aisu wakal oihaudabadagi chara hele haina hek hairure. Aduda makhoida changlaga piraklibani. Kari karino haibadudi thoini yengsiludre. Adubu chengdi yawi haiba khangi. Lao lao isa singsi mabuk yamna lamlamlagani. Nangbu phamduna leiranune aina haibasi taune. Hoiba tariba asi haiduna hagole. Kadaino khauda piraklo ai pusingkhrage. Angang singsa amukta senabiram ai chak thuna thonglake. Aduga ngihak pothanaba. Aiso chak toklaga phi amuk sadoribani. Ngasi phi loisandaba yadi. Makhagi inyana ngasi phi loge hairambani. Hoi hoi chango. Ai ngihak pothaba oina angang singsi senarage. Siamgi nupisu imungda changkhre. Ngai haki matungni chak thongbasu loiraduna siamgi nupidu mapanda thole. Chak loire isa sa lao chak chathongnaba tawrasi. Mapasu sangbiraklo. Hoi hoi. Asi hairaga phamlambadagi hawalakli. Asumna numit khara haujingkhre. Siamga magi nupi anganga punna haunaduna khambagi yumda laklami. Mataw lakpa ubada khambado yamna haraurami. Ita hoila idana. Hoi ita. Ngasidi punna haunaduna laklabani. Lakpu lakmandi hairibani idi. Nungtigi bula o hairibani. Ita aunabu yabidabagi wani. Siam sunoklaga. Karino da ita. Nungtigi laklabadi aikhoi butanba soiroi. Lakpirano ching tingi haiduna. Itaugi wasidi amaromda chatkidawre. Aikhoinabu karigi itau butandoribano. Itauna aikhoida lakningdabagi wakai ngangbani. Nate da itau. Chumna ngehak noksena phagi tawbani natauna. Aikhoi laktidi adum hai. Itau hoide aikhoida nokmata lakani haiba wakhal khandaba male. Itau su nokmata oirasu aigida lakpa yai. Lairaba aigida lakpa ikaibagi laktaba male. Adumna hainуда itau ai nungaite. Khara leiraga hek lakpa haiduni. Itauna yamna warauragana hayengmak hekta lakhe. Mataugi wasida siamda noglei. Ngasai makai matau anigi wari taramba nupi anido yengnaraga punna noi. Asumna makhoi mayamdo harau harauna chaklin ama chaminare. Matamdo thengjelakle haiduna siam hoi sumayumda chatnaba sem sarami. Khambana matau hoina pukhinaba haiduna ingkhol da hauba mana masing kharasu hekle. Aduga kotagi phausu lokthoktu pirami. Itau se yamdi yamdre si kharasi puro mathang lakpada yamna hapangam boyge. Siam su matau piraklibadu lauduna khumlei. Asuk yamba sibu piraga yamdi amuk hairibani. Aikhoida lakpadadi asumnaga yamna hapangamloi. Itaudabu leibagi asuk yamba si hapangamlibani. Yaride itau amuk makha tarano. Asum wari sana sanana thongal fawa thindok pirei. Adudi itau aikhoisu leihorage. Itau su phajana chalo. Hoi hoi itau. Adudi aikhoisu chalage. Ichal aikhoi amuk chalukhige. Hoi tada nachal su swaida sum leijahorage. Asumna makhoisu halagle. Matam kharagi tungni nongmadi khamba hoigi imungdu punna siamgi imungda laklami. Mataugi da lakpanina makhut hangna lakte. Cheng chak insang mana masing nga supunna puduna laklibani siamgi yum yore. Itau bulai bro. Mapanda mi kaubagi khonjal tai haiduna siam su thoklaklaga yengi. Matau khamba oirambaduda yamna harauna. Ita oire ngasaidagi kauribaside. Aidi kana kana oirabu hekningure. Kaudrabasu adum imungda chaklakpa yabudubu. Hana kaubasina phayena kauraklibani. Se si amukta hana pusilu. Kari no puro laisina nasang akta lakpa yadabro. Isang akta lakpado nungaite na tawbanida. Isalga angang singadi leitabra. Makhol ka mata tadina. Moibo laikhidaba jala. Leida.
Maninggi ingkholda pot thahobani. Angangsingsu punna leminahobani. Lao changasi. mayamdu punna imungda changminare. Matang laklabani haiduna Siamsu harau harau koichen chenduna chana thaknaba langbadu yaurami. Matau khambade machasinga punna wari saduna leiri. Ngaihaki matung chak chaminare makhoi mayamsu. Chak chaba loiraga matau anidu magi loinabi singaduga makhoi mari wari sanari. Macha singdi mapanda punna sanaduna leiminari. Siamna Itaw, ngasidi ai itawgi mafamda wafam khara haijaki. Aikhoi anigi marisi tattanaba hayeng wai phawba isa singso adum punna leijahonaba. Isa pinasi. Isa laimatonga laikhamgade mana pamjabada leisano. Aduga isa tolendi aigi isa atonbi tombiga luhongbirasi. Aina hairi wasida itawga ichangana kari khaliba. khamba sunok laga Itawna hairiba wase aisu kuirabani haudokke haina khalamba. Ngasidi itaw noina haudok pirakpasi yamna nungaire. Itawgi wafamdo ai karisu yaningdaba leijade. Isa tombibu aigi imauni haina khanjaroi. Ai hek pokjabi isa nupi atonbini haina khangadoribani. Mainu suwa marak thana haire. Tada isa singi tungi phanaba wari sanabase nasalsu yamna nungai. Mapa mama oiba ikhoina kallingai isa singi mathau tahonaba hotnasi. Siamgi nupina khumlei hoida inauna hairisisu yamna chummi. Isa singi luhongba kaido aisu yengningi. Isu kado pamninglabani. Asi haiduna punna noi. Asumna namitasu haukhre. Chahi kharasu haujinkre. Haujikti masa singadu loina mapung phare. Tolengi mache anisu khul thangnabada mayum loina panakre. Tolen khaktamak ngaihore. Mapa mama anina mabusu luhongnaba hotnarami. Tolena Baba, Ima, aigi luhongba haibado aidi ngamkhiroiko. Aduga tombido aina pamde. Aigi wasigi mayokta imaga pabagan taruklabadi aina tarukpa thabaktasu nakhoi ani yelakpa yariko. Asi hairamlaga thokre. Mapa mama oiba ani dudi machagi wa adu tabada yamna mipainarami. Karino haujik mana asumna haibi yaba nathe. Kaiguma luhongbasi kairabadi aidi othongna ikai khranida. Itawgi mangda kamdongni toribasidi. Aibu isa warakpa ngamdaba mapa haibadu tadoribrane. Asomdasu Siamgi machanupa nupi loina mayum panare. Iton tonbi machanupi tombi khaktamak ngaire. Haujik mayum pandriba ase. Tombigi so luhonggadaba numit yamdre. Hai mama, nangbu taribra. Isa tombigi awat apado kari leiri haibado nangbu hanglabro. Amukta yengshinbiyune nangbo. Hange karisu laite hai. Aina so ayamba pumba yenglabani. Adaso amata awatpa haido laitre. Asumna tolen amadi tombigagi luhonggadaba numit yam silaktre. Tolendo mapa mama anida yam thina saukre. Aduna asumna hairei. Aigidi hana haikre. Luhongbasi ai isani yade. Aduna ikai bakaya nangdringai luhongbase yam thuna tokna basilo. Ibagi bungo nangbo amukta saukhinu kaidoge. Luhongbagi wafamsidi nakhoina piklingaidagi itawga igana wa pumba loishinduna thamlabani. Masida nangna amu mari tawraga leiragano. Tolenda wa karisu khumlamdana thokre. Sauduna thokhibadagi tolenda numit phana yam silakle. Mayumda halaktaba. Mapa mama anido machagi khanbada matha yamna sarami. Matawgi manakta chalaga luhongbase haidoklage haina mabukningda chap yumna khankre. Hai nupi hawalo itawgi da chasi. Ikairasu ikaina luhongbase haidoklusi. Asumna matawgi yumda chalaga thokliba pumba tamle. Aduga luhongbase toklasi haina hainare. Siamsu adum harau yarami. Matam kharagi tongni tolendo nupi ama puduna lagle. Machana purakliba nupi duga mapa mamana chawna luhongbirami. Tombisu thangnaba khundagi nupa amaga luhonglami.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫